Oke, what's up guys? Kembali lagi di channel ini ya. Terima kasih untuk kalian yang sudah mengklik video ini. Jadi langsung saja pada video kali ini aku ingin share ke kalian kira-kira bagaimana cara untuk mengambil atau mendownload background beserta sound effect dari YouTube Studio kita. Biasanya kan para youtuber pemula itu mau gitu kan, biar videonya kelihatan menarik, itu diperlukan bumbu-bumbu background atau sound effect di belakangnya. Jadi YouTube menyediakan itu, tinggal kalian mendownload, dan itu pun secara gratis teman-teman, ya kan. Daripada kalian ambil sound effect atau background yang sekiranya harus minta izin gitu ke pemiliknya, daripada kan baru awal-awal gitu udah mulai cari musik dari orang lain, cari sound effect dari orang lain, kan itu bisa membuat teman-teman menjadi lebih sulit. Dan biasanya juga kalau tanpa izin begitu itu kena klaim hak cipta atau sering disebut copyright kayak gitu ya. Tapi kalau misalnya ambil dari sini, dari YouTube Studio, itu tanpa ada klaim hak cipta, karena itu sudah diberikan secara gratis dari YouTube sendiri. Karena itu teman-teman tunggu apa lagi, daripada kita ambil background atau sound effect dari orang lain atau dari lagu-lagu yang bisa membuat video kita terkena klaim hak cipta, mendingan ambil dari sini aja. Oke, dimana posisinya atau bagaimana cara mengambil atau mendownloadnya? Jadi pada video kali ini aku ingin menunjukkan ke kalian itu semua. Karena itu saksikan video ini sampai selesai ya, biar kalian tahu dimana kira-kira ambil background atau sound effect dari YouTube Studio kita. Oke, yang pertama pastikan kalian ada koneksi internet. Ya dong, kan mau masuk YouTube kan? Ya kali kalian mau masuk YouTube nggak ada koneksi internet, kan lucu. Oke, terus yang kedua, kalian masuk melalui Google Chrome atau intinya browser lah. Kalau pengen kalian masuk lewat Google juga boleh, tapi kalau aku di sini pakai Google Chrome. Oke, langsung saja daripada kelamaan kita ke Google Chrome. Oke, kalau seperti ini kita udah masuk ya, tapi agak loading ya. Biasalah masuk ke browser kan. Oke, tunggu sebentar. Nah, ketika udah seperti ini, kalian masuk ke YouTube. Kalian pilih YouTube. Oke, setelah masuk ke YouTube, kalian klik di profil YouTube kalian di bagian pojok kanan atas itu profil YouTube yang agak gede itu ya, bukan yang paling atas sekali, tapi yang agak di bawah dikit. Klik di situ, setelah itu klik di your channel. Klik di your channel. Oke, setelah itu klik di manage video, manage video kayak gitu. Klik di situ. Oke, kalau kalian udah seperti ini, kalian pilih di bagian kiri itu, cari tulisan audio library. Itu tentunya yang paling bawah ya. Kalian geser aja ke bawah, cari tulisan audio library. Oke, audio library-nya ini teman-teman. Kalian klik di sini. Oke, seperti itu. Oke, kalian lihat aja di sini ya, banyak. Oke, kalau misalnya kalian memilih atau pilih menggunakan kategori, silahkan klik di titik 3 itu. Di sini ada bentuk genre atau mood. Kalian pilih aja, kalau mau pilih sesuai mood atau genre silakan. Kayak gitu. Misalnya pakai genre. Terus pilih yang bagian ini, terus klik di apply. Setelah itu di sini
teman-teman sudah masuk ke bagian genre yang sudah kalian tentukan tadi gitu teman-teman. Begitu juga kalau misalnya ke bentuk yang lain juga bisa. Kalian coba-coba aja cari ke bawah ini banyak sekali pilihan teman-teman. Kalau misalnya kalian pilih, setelah saya pilih kalian download, di bagian kanan itu ada tulisan download itu. Misalnya suka yang kedua, setelah itu kalian klik download di bagian kanan itu, nanti otomatis download sendiri kayak gini. Oke, kalau menurut genre udah, coba dalam bentuk lain, misalnya berdasarkan mood gitu, mood yang kayak happy atau mood sedih begitu, silahkan kalian pilih. Kalau misalnya moodnya happy, klik di happy, lalu klik play di bagian bawah itu dikit ya. Oke, kalau udah kalian coba lihat di sini, ini beberapa musik yang moodnya itu happy seperti itu, atau background yang moodnya happy. Kalau menurut teman-teman udah cocok, silakan klik download di bagian kanan itu seperti itu. Oh ya, kalau tadi itu background ya, kalau sekarang itu sound effect itu ada di tengah. Kalian klik sound effect itu, kalian lihat aja berbagai model sound effect-nya. Jadi kalian silakan cari sound effect yang kalian suka. Yang sound effect ketawa ada, terus bunyi-bunyi motor gitu juga ada. Pokoknya banyak lah di dalamnya. Terus kalian juga bisa cari, misalnya kalian kategori yang apa ya, yang ketawa gitu, silakan kalian cari tulisan lauk kan ketawa kan. Cari-cari di sini kan banyak pilihan nih. Kalian coba cari yang lauk kayak gitu ya, yang memberikan efek ketawa gitu. Oke, setelah itu klik apply. Oke, di sini ada banyak nih, silakan kalian pilih saja. Terus kalian juga bisa searching gitu ya. Kalian klik di titik 3 tadi, klik di searching, lalu kalian juga boleh langsung searching aja tulisan lauk seperti itu. Pokoknya mudah lah teman-teman ya. Kalian bisa cari dan juga bisa searching langsung di sini. Nanti kalau kalian udah sampai sini pasti kalian bisa lah ya cari kayak gitu. Oke. Jadi cukup sekian video singkat saya pada kesempatan ini. Jadi terima kasih ya untuk teman-teman yang sudah menonton video ini sampai selesai.